Prosin sapit ki nou pou gete, se functions. Bann obzektif ki zot ena dan sapit la, vwala li isi. Donk, nou pou koumanse par se kwa enn function, e mo pou montre zot kouma travay avek bann function, e osi nou pou get inpe bann notation ki zot ena isi. Ok? Donk, definition of a function, se kwa? Enn function, nou apel li enn mapping, nou apel li osi enn relation, used to map the members or elements of one set called the domain. Domain e range, nou pou get li apre, me mo pou presize touzour. Domain, se bann values ki trouv lor x-axis. Ok, donk, sa relasion la, function la, ki li fer, li pran bann valer lor x-axis, li pas li par enn expresion, e nou pou gagn bann valer lor y-axis, ki apel the range. The mapping uses an expression where values are input to get a unique output. Mo met lemo unique parski sa mo la ena enn gran signifikasion kan nou koz an term de function, sa mo pou koz li apre. Donk, an gro, get li la, li inpe parey kouma computer, zot pe input values, isi li pe process e nou pe output. Donk, isi se values in the domain, values on the x-axis. Nou avoy li, nou pas li par sa mapping la, par sa expression la, nou pou gagn values in the range, nou apel li osi values y-axis. Bann notation ki nou servi pou denote a function are, get li la, li vinn f bracket x est égal à, alaplas ki nou ekrir y est égal à 2x plus 1, nou pou ekrir sa notation la, f bracket x is equal to. Donk, kouma nou lir li? Sa kote gos la, nou dir function f of x. Donk, sa f an bracket x la, nou lir li kouma f of x. Li pena miltiplikasion, non, li ena, so meaning se f of x is equal to 2x plus 1. E enn lot fason ki nou ekrir li, nou met f, de pwin. Sa de pwin la pa vedir ratio isi. X, apre enn arrow adrwat, reprezant 2x plus 1. Kouma nou lir li? Function f is such that. Sa de pwin la vedir is such that it maps x onto 2x plus 1. Mo redir, function f is such that it maps, savedir it la vedir sa function la, f la, maps x onto 2x plus 1. Alaplas nou servi f, nou kapav servi h, nou kapav servi g, nou kapav servi ninport ki letter. Li kapav small letter, li kapav capital letter osi. Me pou AddMaths la, nou pou servi zis trwa let, f, g avek h. Donk, instead of f x or f is such that x is mapped onto a function, the following also used, vwala. Mo mete an term g avek h. Donk, ena plizier kategori de function. Zot deza koumans fer li, me zame inn mansionn lemo function. Mintnan, zot pou gagn lemo function. Premie, zot ti fer linear function, sa depi an grad 7 zot fer. Ti pe dir zot desinn bann line. Ti pe met li an term de y est égal à 2x plus 1, me zame inn mansionn sa mo function la. Donk, li vinn fx est égal à 2x plus 1. Quadratic function ki zot koumans fer an AddMaths, e osi zot ti aprann kouma pou factorize bann quadratic dan Form 3, kouma solve quadratic equation. Donk, alaplas de y est égal à, nou met fx est égal. Cubic function, zot pou fer li biento, deziem trimes. Quartic function, zot pou aprann li biento, deziem trimes, e zot pou get li plis dan grad 12. Zot ena reciprocal function ki nou pou gete biento. Nou ena trigonometric function, sa alafin de lane ki zot pou gete. Exponential e logarithmic function, se lane prosenn. Get tou sa kategori de function ki zot pou bizin kone dan maths e osi maths main, maths sup ki zot pou al fer apre. Donk, pou sa nivo la, zot pou konsantre pou sa sapit la, linear function, quadratic function e inpe de reciprocal functions. Ok? Li pa difisil, li bien fasil. Nou ena de tip de function. De tip function, savedir kan nou dir enn expresion li enn function e kan nou dir li pa enn function. Donk, premie la, nou apel sa enn one-one function. Ki sa enn one-one function? It is a mapping where every element in the domain, domain vedir x-axis, maps onto one and only, one and only, nou kapav dir unique isi, one element in the range. Savedir, get isi, par exanp, mo ena fx est égal à x plus 3, get li la, x plus 3. Sa se mo domain, sa se mo bann x values, sa se mo bann y values. Savedir sa mwins 2 la, mo pas li par sa function fx la, pou mo gagn 1. Get arrow la, li montre, savedir mwins 2, li pe map onto 1, 0, li pe map onto 3, 6, li pe map onto 9, minus 11, li pe map onto minus 8. Savedir sak eleman, li pe map onto one and only one element in the range. Savedir, Mwins 2, mo pas li par sa. An dot mo, kouma dir mo pas li par function fx, vedir kwa? Mo pran mwins 2, mo ranplas li ladan, li vinn mwins 2 plis 3, li donn mwa 1. Kan mo pran 0, mo ranplas li dan fx, mo gagn 0 plis 3, mo gagn 3. 6, mo ranplas ladan, mo gagn 9. Mwins 11, mo ranplas ladan, mo gagn mwins 8. Savedir fx, se zis enn expresion kot zot pas bann valer pou zot gagn lot valer. Samem tou. Many to one function vedir kwa? Sa se enn deziem ek dernie, pena lot ankor. It is a mapping where more than one element in the domain maps onto the same element in the range. Vedir, li kav ki de eleman isi, de eleman ki trouv isi, li pe map onto a single element isi. Get par exanp la, zot pou trouve, sa se mo function fx, fx is equal to x square plus 1. Savedir sak eleman pe pas par sa function la pou gagn bann valer la. Donk, mwins 1, nou pe gagn 2, 0, nou pe gagn 1, e 1, nou pe gagn 2. Savedir de valer, mwins 1 ek 1, nou pe gagn li 2. Mem eleman. 2, nou pe gagn li 5. Sa bann eleman ki ena dan domenn la, nou apel li osi objects. E sa bann eleman ki ena dan range la, nou apel li image. Savedir bann obze pe pas par sa relation la pou nou gagn bann image. Nou ena enn zafer ki apel the vertical line test. Test la fasil, li pa difisil. Se kwa fer sa test la? Dan lexame, li kav dir zot, abe, li donn zot plizier diagram, li dir zot, abe, which of the following are functions? Normalman, nou servi sa test la, vertical line. Kouma so nom pe dir, vertical line, ki nou pou fer? Li pou donn zot bann graf. Zot ena zis pou desinn bann lalinn vertikal lor graf la. Ok? Pa boukou, kat ou sink, lor graf la. Aster, si lalinn la pe tous enn sel pwin lor graf la, an dot mo, tou lalinn pe tous enn sel pwin lor graf la, nou apel sa enn function. Si lalinn la, enn lalinn ladan pe tous de plas lor graf la, nou pa apel li enn function. Ok? This is a test that is used to know if an expression graph is a function or not. Vertical lines are drawn on the graph. If all vertical lines, savedir tou la, hein, meet the graph at only one point. Savedir tou la, hein, tou bann lalinn ki zot desine lor la, li tous enn sel pwin lor graf la. Get sa la, par exanp. Graf la, anfet, li kontigne, li, hein, li kontigne limem ziska linfini. Sa la, zot pou trouve li pa pe tous graf la, me pa fer nanye, nou kone ki graf la, li pe kontigne, pa grav. Donk, therefore, it is a function. On the diagram above, when vertical lines are drawn, all the vertical lines meet the graph at only one point, therefore, it is a function. If some of the vertical lines meet the graph at more than one point, ena posibilite, ena plas kot ena lalinn pe tous graf la plis ki enn pwin, hein, de pwin, trwa pwin, kat pwin. La, li pa enn function. Get isi, get mo graf kouma li ete, an o la la. Kan mo pe desinn bann lalinn vertikal, ki zot remarke, enn lalinn la pe tous de pwin. Lot lalinn la osi pe tous de pwin, pe tous de pwin, pe tous de pwin. Sa bann la pa pe tous nanye. Savedir, zot trouv, pa tous nanye la, pa vedir nanye sa. Donk, sa bann vertical line la, zis kot li pe tous graf la, zot bizin gete si li pe tous enn pwin ouswa de pwin. La, li pe tous de pwin, li pa enn function. Mintnan, working with function, extra fasil, zot ena zis pou pran valer, ranplas zot expresion la, gagn lot valer. La, mo pran fx is equal to 2x minus 1, zot ti pe fer sa dan ti klas, dan grad 8, kot ti pe donn zot enn table of values, ti pe zot plot bann pwin, zwenn li, met y-axis, x-axis, origin, label zot bann axes. Nou pa pou fer li aster, parski la, sa ki nou pou fer, se travay avek sa expresion la. Donk, ki ete, kouma taler la mo'nn explik li, li parey kouma pe kouma computer, nou pe input, nou pe process, nou pe output, li mem zafer. Nou pe pran bann x value, nou pe input li. Donk, kouma li pe input, li pe pas par sa expresion la. Sa expresion la ki pe arive, li pe fer de fwa x, savedir nou pe double x e nou pe minus 1. Gete la, mo ekrir. I double the input, then subtract 1. Lerla nou gagn 2x mwins 1. Savedir tou valer ki pou pas par la, nou pou fer sa process la. Donk, ladan, mo donn zot enn ti exanp. If fx is the value of y for a given value of x, then y is equal to fx. Samem taler la ki mo ti pe dir zot, alaplas de y, nou kapav ekrir li an term de fx. Donk la, li pou vinn enn function. Kan nou ekrir f of x is equal to, g of x is equal to, h of x is equal to, la li vinn function, nou koz an term de function. Donk, kan x is equal to 2, e ki nou fer? Sa se nou function la. Li dir la, li dir la. Fx est égal à 2x moins 1. Donk, li vinn f of 2 est égal, nou pou ranplas sa x la, isi la, par 2. Li vinn 2 bracket fwa 2, retire 1, 4 retire 1 fer 3. Donk, kan x est égal à moins 4, mo pran moins 4, mo ranplas li isi, li fer f of minus 4, nou met li la, nou ranplas x par moins 4, nou tape lor kalkilatris, zot gagn drwa servi kalkilatris, zot gagn moins 9. Sa se de trwa work example ki extra fasil. Get premie la, li dir zot, if f of x is equal to 3x square retire 4x, find the value of f of 2, f of minus 5. Si sa expresion la li tro konplike pou ekrir, zot kapav ekrir li koumsa. Fx est égal, pli fasil. Mwa, mo konsey zot ekrir li. Donk, li vinn fx est égal à 3x square retire 4x. Premie la, li dir zot find f of 2, ki nou fer, nek pran 2, ranplas li kot ena la. Savedir f of 2 est égal à 3 bracket, kot tou ena x, zot ranplas li par 2. 2 square retire 4 fwa 2, sinplifie, gagn repons, tape lor kalkilatris. Isi, mo ena f of minus 5, 3 bracket minus 5 to the square retire 4 minus 5, tape lor kalkilatris, gagn repons. Isi, li donn zot fx, 4 retire 3x retire 3x square, li dir zot find in simplest form f of minus x. Savedir li pe dir nou ranplas tou bann x par mwins x. Donk, f de minus x, tou bann x nou ranplas li par mwins x, ki ete la, e nou sinplifie, nou expand, nou gagn repons. Isi, li pe dir zot ranplas tou bann x par x plis 2. Savedir fx plis 2, kot ena x partou, li vinn x plis 2, x plis 2. Lerla zot expand, zot sinplifie, zot gagn repons. Vwala, se sa, introdiksion de functions.